Idozu ida mate iha Hotel Victoria, Baucau. Iha domingu ne'e, idozu ho naran AGP, tinan 62, mate iha alojamentu Hotel Victoria Baucau, mais ou menus iha tuku 3 loraik. Xefe Investigasaun Kriminál Polísia Nasionál Timor-Leste, Sarjentu Xefe Bernadete Belo informa, hafoin akontesimentu insidente ne'e, parte Komandu PNTL Munisípiu Baucau to'o kedas iha fatin akontesimentu, hodi halo identifikasaun ba mate isin. Nia afirma, hafoin halo identifikasaun ba mate isin, parte Komandu PNTL Munisípiu Baucau transporta kedas matebian ba Hospital Nasionál Guido Valadares Dili, hodi submete ba prosesu autópsia, hodi hatene motivu husi mate ne'e. Iha situasaun ne'e ita seidauk bele ko'alia to'o iha ne'ebá, iha prosesu nia laran mak ita bele hatene. Tanba ita sei deskonfia hela. Dala ruma ho feto ka ho ema seluk karik ita seidauk hatene, maibé liuhusi prosesu mak ita bele hatene. Prosesu investigasaun, prosesu autópsia mak ita bele hatene katak motivu ou kauza husi matebian ne'e mate ne'e tanba saida ita sei bele hatene. Maibé seidauk halo prosesu autópsia, investigasaun seidauk remata, ita seidauk bele hateten katak ema ne'e mate razaun hanesan. Agora daudaun ita-nia matebian iha horisehik, iha loron domingu, depois de halo atendimentu iha lokál do krime, iha oras tuku 5. Husi parte SIC evakua kedas matebian ba iha HNJB Dili, ba iha parte forensik nian, ba iha patolojia nian para agora tuku 2 planu sei halo operasaun. Bernadete hatutan, matebian atuál hanesan funsionáriu públiku ne'ebé servisu iha terras propriedade Munisípiu Baucau. Enkuantu iha segunda-feira semana ne'e, parte Seksaun Investigasaun Kriminál rejistu ona kazu ne'e iha Ministériu Públiku ho númeru NUC 0088/2024 BCSIC. Feliciano Venâncio Belo, GMN.